Bola, bola, bola. Hah? Lontong, lontong. Yo, empat ekok dak apo. Pacak dio. Het, empat, Het. Itu, Min, sak Sriwijaya, banyak yang bola ke bawah gilo. Kurang ajar memang. Kurang ajar memang. Bikin garis kali wong itu, Min. Hah? Iyo, baru. Iyo, iyo. Baru nak ngomong. Oh, idak, oh, ya. Iyolah. Idak nyabut. Nyabut. Tahu itu kemarin. Beli dewek. Lomba di mano, Min, ini, Min? Hah? Lomba apo tu? Mewarnai? Bukan kok, lomba main. Jadi, dari nyari-nyari kartu cak itu nah. Oh. Speed game ya, dah? Yo. Dak tau, band-band ngomong nak main duluan. Bukan, aku minta kamu jangan nendang tinggi le. Malunyo itu nah, Wak, dak nyampe, Wak. Iyo. Kamu ngajak main bayaran. Hah? Andi Atok kamu ngajak. Kau jingok nah. Disuruh, disuruh angkat. Wah, saya disuruh nyangkat, oi, kurang ajar nian kau ni, Het. Rusak emang. Eh, berjang, eh. Asli. Tutup, eh. Eh, kau ni. Awas ya, tengah, eh. Pas tengahnyo, eh. Hei, siko. Hei, hei, pare mane? Pakai kempet. Kumpul dulu, oi. Oh, salam. Duo ekok be, duo ekok. Bantu nyingok wong, eh. Ah, setengahnyo, eh. Bagus, Di. Waduh. Dendi, Dendi. Tengahnyo, nah. Belakang, eh. Ha, minta, minta, main, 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 main. Masih dekat jugo, Cok. Keper, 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 keper. Wah. Oke, oke, dak apo. Dak nyampe kau. Sorry, sorry, sorry ni. Aduh, aku nak buang apa, buang, weh. Nice. Empat dari tengah ni. Kau. Yes, jingok-jingok kau tu. Ngomong jingok-jingok kau tu. Kagek kau dak dengar aku ngomong. Kiper, kiper, kiper. Lah, ngomong duluan dia, Win, dari luar. Ayo, musuh kuning ini kasih Win dia. Iyalah, yang penalti nak gol marah tadi, Bang. Kenceng kau. Ayo, Sup, eh. Dewekan, Sup. Nah, selebrasi aku nak loncat tadi sudah. Itu kesel, keselnya tuh, wah, itu bener-bener kesel tuh pasti. Tadi pressingnya nih aja. Tidur ke besok malam. Tapi lagi pressing, oh, kiper itu pas tuh loncat langsung, boom. Wow. Dia datar dikit tadi dah. Dia agak naik bola. Kalau dia agak datar tadi, ya. Telat. Head, apa kaki head? Habis head. Dengkul, dengkul kamu. Makanan wong, head. Ah, head pasti cari yang wong. Oh, jingok eh. Jangan sampai tinggalan. Oh, thank you eh. Ya. Oi, banyak nah masih nah. Bawa mobil be, bawa mobil be. KN dia sudah bayar, kan potong duit dia, Pak. Tinggal bayar. Sejuta lagi. Oh, dia TF. Macam tu Senin apa Jumat? Iya. Bawa mobil be, ya, yang masuk tu. Iya, masuk, taruh mobil be. Yuk, siapa yang katik bawa barang? Ayo, yuk, balik yuk. Pai kau, balik kau. Pai di. Mandi. Di, pai.